Kaczorek Kwak. Czkawka. Pewnego ranka Kwak wstał bardzo późno. Przypomniał sobie o spotkaniu z kolegami, ubrał się szybko i pomknął jak strzała do kuchni. Połknął swoją porcję owsianki. Skończyłem, babo. Co ty powiedziałeś? Mamo, na kacze nieba. Ty masz czkawkę. Czkawkę? Właśnie czkawkę. Setki razy ci powtarzałam, że nie wolno jeść tak łapczywie i oto są tego skutki. Ojej. I co teraz będzie? Spokojnie, zaraz wrócę. Weź, mój chłopcze, ten kawałeczek chleba i przeżuwaj go bardzo powoli. Zrozumiałeś? Powoli. To pomaga na czkawkę. Dzięki, mamo, powiedział czkając Kwak. Wyszedł z domku, zamykając mocno drzwi i wtedy na głowę taty spadła łyżka wazowa. Niech mnie gęś kopnie! Kwak był przestraszony i bardzo starannie i powoli przeżuwał chleb. Bardzo się śpieszył na spotkanie, ale czkawka nadal go męczyła. Co za okropność! Co ja zrobię? Ojej! Czkawka jednak nie mogła mu w niczym przeszkodzić. Kiedy policjant Teodor usłyszał głośne czknięcie, wypadł ze swojego hamaka w ogrodzie. Kiedy pani sklepowa Matylda je usłyszała, to spadła z drabiny i wylądowała w stercie skrzynek. Ratunku! Ojej, niech no cię złapie! Kiedy Kwak dotarł na boisko szkolne, jego przyjaciele ryczeli ze śmiechu. Nie śmiejcie się! Co mam zrobić, by powstrzymać czkawkę? A włóż głowę do wiaderka z wodą, zaproponował Horacy. Nie oddychaj przez 2 godziny, powiedział Izydor, puszczając oczko. Lepiej powiedz Archemilii Czerepete Klewiczanka, roześmiał się Marceli. W następnej sekundzie pojawiła się pani sklepowa Matylda, wymachując wielką szczotką. Już ja ci pokażę, Kwaku! I Kwak zaczął uciekać. Co ja teraz zrobię? I wtedy usłyszał potężny ryk dochodzący ze szkoły. Najbrzydszy pies, jakiego można sobie wyobrazić, pędził wprost na niego. Ratunku! Krzyknęła pani Matylda, która myślała, że pies ma zamiar zjeść Kwaka na obiad. Wszyscy w ostatniej chwili zdążyli uciec przed groźnym psem, ale pies zdążył chwycić kawałek nogawki spodni pani Matyldy. Kto zezwolił na trzymanie takiej bestii w szkole? Spytał Izydor. Kto to mógł przypuszczać? Powiedział Horacy. A ja się z tego cieszę. Kwaku, jak możesz tak mówić? Zapytał Edzio. A mogę, ponieważ dzięki temu pozbyłem się czkawki. Wszyscy razem zachichotali, jak zobaczyli panią sklepową, która usiłowała ukryć dziurę w spodniach. Kiedy Kwak opowiedział wszystko swojej mamie, pani Marta dała mu kawałek gęsiego ciasta. Tym razem Kwak jadł je bardzo powoli, tak na wszelki wypadek. Kiedy wieczorem Kwak położył się już do łóżka, to słychać było, jak chichocze na wspomnienie spodni pani Matyldy. Kwak, dobranoc.